Selamat siang, pelanggan yang kami hormati. Selamat datang di kereta api Penataran dengan nomor perjalanan 371 yang mengantar kita ke tujuan Stasiun Blitar lewat Malang. Dalam perjalanannya kereta api akan berhenti di stasiun baru Gedangan, Sidoarjo, Tanggulangin, Porong, Bangil, Lawang, Singosari, Belimbing, Malang, Malang, Kota Lama, Pagi Saji, Kebajen, Ngebruk, Sumber Bujung, Ogace, Kesamben, Lingi, Talun, Garong, dan Blitar. Diinformasikan selama dalam perjalanan untuk tidak merokok baik di dalam kereta, di toilet maupun di bordes sambungan kereta dalam perjalanan kereta api bebas dari asap rokok. Dan apabila petugas kami mendapati penumpang yang merokok di dalam kereta, di toilet maupun di bordes sambungan kereta, maka akan diturunkan di stasiun terdekat berikutnya. Dan kami informasikan pula selama dalam perjalanan sebagai upaya pencegahan penyebaran virus corona, dihimbau untuk selalu berdisiplin memakai masker dan memakai pakaian lengan panjang ataupun manset penutup tangan. Untuk diketahui, kapasitas maksimum kereta adalah 70% dari total tempat duduk. Untuk selanjutnya akan dulu sesuai yang tertera dalam tiket Anda masing-masing. Saya Rizaldi, konduktor yang bertugas pada perjalanan kali ini. Jika Anda membutuhkan bantuan, silakan hubungi saya di nomor telepon 0812 21373741. Bagaimana tertera dalam papan yang terpasang di ujung depan tiang kereta. Terima kasih dan selamat menikmati perjalanan Anda.
anak Eka. Karena kamu nih, atau Dan yang kami hormati, sesaat lagi perjalanan Anda tiba di stasiun Tanggulangin. Persiapan stasiun Tanggulangin.
Ano yung siguro? Mura. Tiene puto.
siang pelanggan yang kami hormati, informasikan sesaat lagi perjalanan Anda akan tiba di stasiun Malang. Bagi Anda yang akan mengakhiri perjalanan di stasiun Malang, dipersilakan untuk mempersiapkan diri. Sebelum meninggalkan tempat perjalanan di kembali para bawaan Anda, pastikan tidak ada yang tertinggal di dalam kereta. Kami ucapkan terima kasih atas kepercayaan Anda telah berada di stasiun kereta api. Sampai jumpa di perjalanan berikutnya. Persiapan stasiun Malang. Diinformasikan untuk pintu keluar stasiun Malang dari arah laju kereta turun ke kiri. Cetuk meneh. Pokoknya kayak tangga. Thank you.